¿Qué mantiene un avión en el aire en el sur argentino? La respuesta es una sola. Flight Patagonia. Somos el único taller regional habilitado para overhaul de motores en toda la región patagónica. Con nosotros, no necesitas trasladar tu inversión a cientos de kilómetros. La máxima tecnología aeronáutica está acá. Combinamos precios competitivos con la excelencia técnica que solo un taller certificado por ANAC puede ofrecer. En Flight Patagonia, te brindamos garantía y asistencia local. Estamos presentes cuando más los necesitas. No somos solo un taller, somos tu socio en cada despegue. Flight Patagonia, seguridad y respaldo que se sienten en el aire.